Hey everyone, welcome to Unfiltered ITN। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे अनफिल्टर्ड आईटीएन्स की कम्युनिटी से कि उनके स्ट्रगल कैसे थे, उन्होंने कैसे अपने स्ट्रगल को ओवरकम किया एंड आज हम उन्हीं के एक्सपीरियंस के बारे में जानेंगे। Hi everyone, my name is Roshni Chatterjee. Hello everyone, I am Gaurav Gunwal. Hello everyone, my name is Bhadrachalam Pallavi. Hello everyone, myself Shraddha Subudhi. Hello everyone, myself Priyanka Chaudhary and I'm pursuing my MSc Biosciences and Bioengineering from IIT Roorkee. And I have joined IIT Roorkee in Biosciences and Bioengineering department for my PhD. I have been selected in IIT Roorkee for MSc Bioscience and Bioengineering. I have selected here for MSc Bioscience and Bioengineering. So I am here. Thank you. I have joined PhD in Bioscience and Bioengineering department. I did my bachelor's in biotechnology from Pune University and I'm here. I did my bachelor's from Central University of Haryana, and after that I have done my master's in biomedical sciences from Dr. B.R. Ambedkar Center for Biomedical Research, ACPR, University of Delhi. I am from Bhubaneswar, Odisha, and I've done my bachelor's in zoology. I am from Odisha, Barampur, and I have done my bachelor's from Barampur University. I'm from Jodhpur, Rajasthan. I have done my master's from Central University of Rajasthan. The very next question that we are going to ask is how was their struggle and how did they prepare and what was the achievement that they felt after coming into IIT Roorkee? So first up is Roshni. Roshni, please. What was your struggle? So basically, I graduated in 2024 and I went for 3 months at NCBS Bangalore to attend an undergraduate lecture series. And after August, I completely devoted my time as a dropper for IIT JAM. I used to study around 12 hours. Sometimes that fetched up to 18 hours because I used to focus a lot on TIFR JGBIS as that was the first exam I was supposed to sit on in December, and also side by side preparing for the interviews for various integrated PhD programs. That actually helped me to boost up my preparation for IIT JAM and further master entrances. Okay, nice. And what was the achievement that you unlocked after coming here? The major achievement is that I actually found myself here. The atmosphere, the environment is very much welcoming. The nature is quite good. I was able to find myself here. I joined athletics. I found new friends from different departments, designing, engineering. Overall, it's a good experience. Okay, nice. So during my master's studies, the main struggle is to manage time or during my preparation for CSR Net Life Sciences and my classes, my dissertation. So I overcome the struggle by mainly focusing on previous year questions and mainly to understand which units are most important for this exam. So I got to know about that thing and I focused mainly on that only, and by doing only that units I cleared CSR Net Life Sciences exam. And after coming at IIT Roorkee, my achievement is to go to lab where my lab mates are really helpful and nice, and also my department colleagues are very helpful. We just drop messages in our common group, and any person who is available comes for any help. Yeah, okay, nice. Thank you. Next up is Pallavi. So Pallavi, please tell us about your struggles and how did you manage your time and how did you feel after coming here? First of all, in my bachelor's, I was doing BSc and B.Ed simultaneously. Okay. It was a 4-year course. So in first year, one of my professors, he told IIT जाने का और एक भी chance होता है, ये despite this JEE and all. And फिर मुझे आया कि IIT तो फिर जा ही सकता है next time अभी MSc के दौरान. तो then he told कि JAM एक exam होता है. Then he was from chemistry, but I also got to know biotech has also a JAM. So I started preparing in last year, when I was in third year. Simultaneously in third year, I was in internship. Basically in B.Ed, we have internship in schools. So we went for 4 months in GNV, Navodaya Vidyalayas, and there I used to teach
Simultaneously, I used to study also. Okay. And I had purchased the online course, and based on that I used to cover the topics one after another, and then I used to cover the PYQs. Basically the PYQs were the survivor, Okay. and they helped me a lot. And PYQs मैंने सबके किए थे, जैम के, CUET के और गेट के भी सारे करे थे मैंने, Okay. और CSIR के कुछ कुछ किए थे, और इतने ही। और टिफर के भी, टिफर में मैंने दिया था तो उसका भी मुझे आइडिया लग गया था कैसे आता है, तो इसके वजह से मेरा हो गया था। लास्ट ईयर मतलब काफ़ी हेक्टिक था, मतलब कॉलेज 9 to 5 होता था, कोई भी पीरियड भी स्किप नहीं करना पड़ता था, फिर भी लास्ट मंथ में मैं स्किप की थी, अटेंडेंस थोड़ा कम हुआ था, मैं फिर भी मैनेज करके फिर हो गया। Okay. And कैसा लग रहा है यहाँ पे आकर के? इट इज़ वेरी लाइक वंडरफुल एक्सपीरियंस हियर। लाइक पहले तो लैब मैंने कभी भी एक्सपीरियंस अच्छे से हुआ नहीं था, और यहाँ के मतलब पहले से ही फर्स्ट डे से ही मतलब जब लैब जा रहे हैं तो बहुत अच्छे से सब समझाया जाता है, मतलब एक एक मतलब चांस मिलता है। प्रोफेसर्स तो काफ़ी अच्छे हैं, वो बहुत अच्छे से मतलब इंडिया के वन ऑफ द बेस्ट प्रोफेसर्स हम पढ़ रहे हैं, तो अच्छे से हमें बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिला। Okay, nice. Thank you. So next up is Shraddha. So Shraddha, please tell us about your. Thank you for this interview. So I have prepared for NEET exam almost for nearly 3 years. Okay. So after 12th I had a drop for NEET, but then I joined BSc chemistry. Okay. With chemistry I tried to manage NEET also for 2 years. For up to second year I tried to manage to prepare for NEET also, but due to in 2024 scam I could not able to get a seat from NEET also. So then I was so depressed ki what can I do next, or what can I do for my life, to for my career to grow up. Yes, yes, yes. So then I thought for let's try IIT JAM, and I tried to prepare for IIT JAM from 2024 August. I started my preparation online only. All online classes I were doing. I did some PYQs, and mainly I focused on the NEET course, which was clear from my end, which I was means what. Sure about. I was sure about that I can tackle the questions which were from NEET perspective, Yes, yes. and the course were also simple. And as I was not having any BSc knowledge, so I was little doubtful about me कि what हो पाएगा कि नहीं। नहीं हो पाएगा। हाँ, तो इसलिए while giving exam also on CBT mode it was, so I tried कि I should focus on the questions which I know, except I should give the questions I at least don't know nothing about it. Yes, yes. So I rejected all the questions I don't know, and I appeared only the same questions I read in NEET and all the stuff. So nearly I got good marks and good rank to achieve this selection, Okay. and I'm happy to be here. It was least expected by me, Okay. so I'm happy. Okay, good. So see, like by their experience, the previous year question paper are much more important, right? So that's why I really say in my video that do previous year question paper, do as much as mocks as you can. तो आपने prepare कैसे करा था for your exams and for your interview? मैंने CSIR नेट के लिए कोचिंग लिया था, ऑफलाइन कोचिंग, जो कि जोधपुर में ही है। तो वहाँ पे उसके बाद में मैंने लाइब्रेरी ज्वाइन कर रखी थी, तो सुबह 7 से शाम को 8 बजे तक मैं लाइब्रेरी और कोचिंग करती थी। उसके बाद में घर पे जाने के बाद में 3-4 घंटे सेल्फ स्टडी और फिर बस सोना, यही ऐसे ही प्रिपेयर किया था। फिर मैंने यहाँ पे इंटरव्यू के लिए अप्लाई किया था, और इंटरव्यू के टाइम मैं थोड़ी नर्वस थी। जो क्वेश्चन पूछे थे, कुछ क्वेश्चंस नहीं भी आ रहे थे, कुछ क्वेश्चंस आ रहे थे, लेकिन मतलब नॉर्मल इंटरव्यू गया था, मुझे एक्सपेक्ट नहीं था इतना कि मेरा यहाँ पे हो जाएगा। Okay, nice. And आपको कैसा लग रहा है after coming into IT? मतलब कैसे अचीवमेंट, कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे मेरी बैचलर्स एक लोकल कॉलेज से थी, फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी से यहाँ IIT तक का एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, और अभी यहाँ पे बहुत अच्छा खुद पे प्राउड फील हो रहा है, खुद को ऐसा बहुत अच्छा फील हो रहा है। Okay, nice. अच्छा ठीक है, so the next question is how unfiltered IITians actually help them. तो honest experience, ठीक है?
हाँ तो बेसिकली मैंने लाइक आपका चैनल आई स्टार्टेड वाचिंग आफ्टर दिसंबर बिकॉज माय प्राइमरी गोल वाज टू एंटर आईआईटी बॉम्बे तो ऑब्वियसली इट वुड बी बेटर टू टेक एक्सपीरियंस फ्रॉम समवन हु हैज ऑलरेडी स्टडीड तो मेरा भी वही था कि उनसे ही लूँ सो मैंने सीक्वेंस वाइज सारे वीडियोस देखे इवेंचुअली इवन लाइक इंटीग्रेटेड पीएचडी के भी आई वाज क्वाइट मतलब इन द फिक्स कि मैं इंटीग्रेटेड पीएचडी लूँ या मतलब एमएससी के लिए जाऊँ बिकॉज आई एक्चुअली क्वालिफाइड आईआईटी खड़गपुर एंड आईएससीएस का भी एग्जाम तो आई गॉट मतलब इंटीग्रेटेड पीएचडी उसमें भी लगा बट इवन आई वाज नॉट इन दैट माइंड कि मैं कौन सा लूँ आई वाज क्वाइट अनश्योर प्लस टीआईएफआर के भी इंटरव्यूज वगैरह आ रहे थे तो था कि ठीक है आप जो भी मतलब प्रीवियस ईयर द वे मतलब हर बार एवरीवन सेज लाइक इवन आपने बोला था कि पीवाईक्यूज आर इम्पोर्टेंट Yes, yes. and given that IIT Delhi ka when I saw the papers were quite at a particular standard so I followed them and eventually oh yes हो गया yes और अब तो स्पेसिफिकली पीएचडी के लिए आए थे तो इंटरव्यू में क्या हेल्प मिली थी थ्रू अनफिल्टर आइडियाज तो आपको वो बताना है नॉट ओनली इंटरव्यू एक्चुअली मैं है ना शुरू से बताना चाह रहा हूँ सो I was searching on YouTube for someone who can help me, who can guide me about interview preparation and stuff. So I came across your videos and I really liked your videos. So I connected with you on LinkedIn Yes, yes. and I also shared my some doubts which are not academically related and you cleared them very well. And I also uh, um, asked you about some interview tips. So you guided me for that also, and I think that help makes me to feel confident during my interview. Okay, and in my interview when I was giving answers of questions, so I'm feeling confident. As you said, the interview will be very not so hard. It will be like basics. It will be on your dissertation topic Yes. and your research area interest. Yes, Okay. yes, yes. Yeah, so I prepared them only after your guidance, Uh-huh. and I think unfiltered dieting helped me really. Okay. Palvi, how did Unfiltered ITN help you? So this YouTube channel or me? ओके हाँ तो जब जैम प्रिपरेशन स्टार्ट किया था तो ऐसे रैंडमली स्ट्रेटजी वीडियोस ऐसे स्क्रॉल करती रहती थी तो यूट्यूब पे फीड में आया कि फर्स्ट एक वीडियो आपका था कि आपके मतलब हमारे जो सीनियर्स है जो एमएससी बायोटेक कर रहे हैं उनका जो स्ट्रेटजी उन्होंने किया था वो कैसे किया था हाउ डिड दे प्रिपेयर व्हाट वाज देयर स्ट्रगल्स एंड स्ट्रेटजीज Yes. एंड आई वॉच्ड इट कम्प्लीटली एंड आई हैड अ मोटिवेशन कि आईआईटी रुड़की का पिक्चर बन गया था कि एमएससी में मेरा तो जनरल है फिर भी बॉम्बे टारगेट किया था फिर भी पता नहीं रुड़की का पिक्चर माइंड में आ गया था कि हाँ मोटिवेशन है आईआईटी तो जाना है तो फिर वहाँ से फिर जैम का प्रिपरेशन स्टार्ट किया फिर आपका एक एक वीडियो देखती थी कि स्ट्रेटेजी का कि कैसे स्टार्ट करें एक एक करके फिर हमारा जो फिर मुझे एक आपसे मैं पर्सनली भी कांटेक्ट की थी Yes, yes, तो yes. आपने फिर मुझे बहुत सारे मतलब इंटीग्रेटेड पीएचडी से भी ऑफर मिला था लाइक आईसीएस एंड आईटी खड़गपुर द इंटीग्रेटेड पीएचडी प्रोग्राम Yes. तो ये भी डाउट था कि इंटीग्रेटेड पीएचडी जाना चाहिए या MSc. एमएससी का जाना चाहिए तो फिर आईटी तो यू सजेस्टेड many things so then I followed and then I'm here Okay. And you feel good? very much Okay. I feel very happy Okay, thank you. So next up we have Shraddha. So Shraddha, how did Unfiltered ITN actually help you? So actually, I started watching your video after JAM exam. After JAM exam. Okay. I didn't focus anything before JAM. Okay, that's good. That's good. So after JAM exam, as I got your video, I got first video about what are the skills and processes you should know for As a lab biologist. techniques Yes, yes. as a biotechnologist. So all the techniques you have said that BSLP virus, that stuff Yes, you yes. have told. So I focused on that. Then from that video, I taken some knowledge and try to acquire that skills. What were there? What should we know from before entering any prestigious colleges like this? So
I got some very good ideas and knowledges about that. And after that, I watched another video of it. Nearly 3-4 videos only I watched. So another video I watched is MSc or integrated PhD. Yes, yes. Yeah. So My one of the most successful video, I guess. yeah. Uh, So I not got any selection from MS PhD both, but I got a knowledge कि MSc पहले कर लो खत्म अच्छे से फिर you can decide further. So I got happy that at least I am doing MSc from good college, mhm. and your video helped for the process and all. Oh, Thank you. ओके, थैंक यू सो मच। ये बताओ कि अनफिल्टर आईटीएन चैनल ने तुम्हारी हेल्प कैसे करी? मैंने कुछ यूट्यूब वीडियोस देखे थे आईआईटी रुड़की से रिलेटेड, तो उसमें आपका एक वीडियो आया था जिसमें आपने लैब में ही एक इंटरव्यू लिया था किसी का। तो उससे फिर मुझे थोड़ी हेल्प मिली कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कैसी वहाँ की लाइफ है वगैरह। उसके बाद में मैंने सारे वीडियोस देखे एक एक करके पीएचडी से रिलेटेड और यहाँ कैंपस से रिलेटेड। तो मेरे को काफ़ी सही है। फिर मुझे कुछ डाउट्स थे इंटरव्यू के रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स वगैरह के, तो मैंने सर को लिंक्डइन पे मैसेज किया था। तो वहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छे से हेल्प करी थी मेरी। और फिर यहाँ आने के बाद में भी मेरी रेगुलर इनसे मिलना हो जाता है, तो फिर ये भी उसमें भी काफ़ी ऐसा हेल्प वगैरह हो जाती है। Okay, thank you so much. Yeah, do you want to add anything? Anything that is for the future aspirants or anybody who's aiming to come here or in IIT Delhi, IIT Bombay, that please follow the channel. It might actually help you out eventually. Even at least a point or two might help you out. कहीं ना कहीं आपको अपने सफ़र में लेके ही चले जाएंगे। Thank you so much.